Ҫутӑ та таса шкул, хӑтлӑ классем. Кун пек ҫӗрте вӗренме те кӑмӑллӑ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ, юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗрӗслеме пуҫларӗ та ӗнтӗ. 39-мӗш шкулта ӗҫ вӗрет. Акӑ залне юсаҫҫӗ, урайне ҫӗнетеҫҫӗ, стенасене сӑрлаҫҫӗ. 1977-мӗш ҫулта тунӑ пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен кивелсе пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне кунта столовӑй туса пӗтермелле, шкул таврашне хӑтлӑх кӗртмелле. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 40 миллион ытла уйӑрнӑ. Строительсем ӗҫсене планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав-ҫавах ҫитменлӗхсем те пур. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пӗлӳ ҫурчӗ шал енчен ытла та кивелнӗ тет. Палӑртнӑ ӗҫсене тунипе ҫеҫ мар, хӑш-пӗр хатӗрсемпе сӗтел-пукана улӑштарсан та шкула ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме пулать. Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат пулнӑ ҫуртра та юсав. Халӗ вӑл тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицейӗн иккӗмӗш корпусӗ шутланать. 2012-мӗш ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ умӗн Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат хупӑннӑ. Ҫакна шкул ҫуртне юсамаллипе тата вӗрентӳ тытӑмне улӑштарассипе ҫыхӑнтарнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн шӑпине тинех уҫӑмлатнӑ. Вӗренӳ учрежденийӗн тулашне ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарӗҫ, электричество пралукӗсене ҫӗнӗрен карӗҫ, спорт тата акт залне юсаса ҫӗнетӗҫ. Вӑхӑтра пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Пӗрремӗш сентябрь валли. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен пӗлӳ ҫурчӗ 500 яхӑн шкул ачине йышӑнӗ. Ҫавна май иккӗмӗш сменӑран хӑтӑлма май килӗ. Унсӑр пуҫне ачасен пултарулӑхне аталантарма малашне кунта кружоксемпе секцисем ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.